Тыхджындӕр, бӕрзонддӕр, тагъддӕр. Ацы ныхӕстӕ алчидӕр зоны куыд Олимпаг хъӕзтыты девиз, фӕлӕ сӕ сӕхицӕн царды фӕткыл нымадтой нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ. Алы къабӕзты кусджытӕ сӕ размӕ ӕвӕрдтой хӕс, наукӕ ӕмӕ техникон прогрессы, ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады хуыздӕр уӕвын. Ӕмӕ сын ӕнтысти. Раздӕр дӕр ӕмӕ ныр дӕр бӕлвырд къабӕзты нӕ бӕстӕ ис ӕппӕты разӕй, уӕлдайдӕр та космонавтикӕйы. Уӕдӕ нӕ ӕрмдӕснытӕ ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдты хуыздӕртӕ дӕр ничи ӕййафдзӕн. Сӕ дыууӕтыл дӕр ныхас кӕндзыстӕм ацы сахат. Уый изӕр хорз! Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, 1965 азы 12 апрелы дунейы цӕрджытӕ цингӕнгӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бонмӕ. Ӕмӕ куыннӕ! Ӕрцыдис, зӕххы цъарыл нырма чи нӕма уыд, аргъӕутты дзуринагыл нымад чи уыд, ахӕм цау. Историйы фыццаг хатт адӕймаг стахт космосмӕ. Фыццаг космонавт Поехали, зӕгъгӕ та айхъуыст ӕгас дунейыл. Уыцы историон цау сӕххӕст кодтой советон ахуыргӕндтӕ ӕмӕ конструктортӕ. Рацыд бирӕ азтӕ, фӕлӕ космос ӕмӕ йе гӕрондзинад ныр дӕр ма адӕмы зӕрдӕтӕ равзӕрын кӕнынц цымыдисдзинад. Цымӕ сӕ фарстытӕн та Цӕгат Ирыстойнаг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дзуапп кӕм ссарынц, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Нӕ уазджытӕ та сты Тандуты Людмила, Национ библиотекӕйы бӕстӕзонӕн литературӕйы хайады сӕйраг библиограф, ӕмӕ Челдыты Зӕлинӕ, Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы разамонӕг. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр сымахӕн раарфӕ кӕнын ӕмбӕлы ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны фӕдыл. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ Сымах уӕ куыст сбастат цымыдисдзинадимӕ ӕмӕ абоны боныл дзургӕ уӕ цард баст у космонавтикӕимӕ ӕмӕ космосимӕ. Зӕлинӕ, дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр иугӕр космонавтикӕйы скъолайы разамонӕг. Уӕд ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй мӕнӕ фӕстаг бонтӕ тынг бирӕ куыст уыди, тынг бирӕ цӕуылдӕрты бацархайдтат ӕмӕ хӕрзаг фӕлладты. Фӕлӕ дын уӕддӕр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, цы куыст бакодтат, уый тыххӕй. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй знон ӕмӕ абон хатдзӕгтӕ кодтат цавӕрдӕр конкурсӕн. Схъӕр нын ӕй кӕндзынӕ? Раст зӕгъыс, фӕллад дӕн, фӕлӕ мӕ фӕллад ӕхсызгон фӕллад у. Ӕмбарын. Сывӕллӕттимӕ кусын тынг ӕхсызгон у. Мӕ конкурсы тыххӕй та куы зӕгъӕм, уӕд Тынг нӕхи цӕттӕ кодтам 12 апрельмӕ ӕмӕ конкурсыл бацархайдтам. Конкурс уырыссагауӕй зӕгъон хуыйны «Интеллектуальная игра Космоквиз». Конкурс нӕм уыдис дыууӕ этапы дзы уыдис. Нӕхъӕн Цӕгат Ирыстоны ацыдыстӕм ӕмӕ дзы районтӕ дӕр районтӕ, да, районтӕ дӕр дзы архайдтой, горӕты районтӕ дӕр, хъӕутӕ дӕр. Районтӕм-иу ныццыдыстӕм ӕмӕ-иу дзы равзӕрстам се ппӕты сӕрӕндӕр сывӕллӕттӕ, ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ фылдӕр зонынц космосы тыххӕй, космонавты тыххӕй, космосы историйы тыххӕй, техникӕйы, космосы Ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ кӕм райсынц? Скъолайы сын ӕй бацамонынц? Астрономийы урокты? Цӕттӕ кӕнынц. Куы сын загътам, конкурс уыдзӕнис, зӕгъгӕ, уӕд тынг бацӕттӕ кодтой. Ахуыргӕнджытӕ дӕр сын феххуыс кодтой. Уыцы тырнындзинад куы федтам, уый та нын тынг ӕхсызгон уыдис. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕсивӕдмӕ цымыдис кӕсы раздӕрау ӕмӕ тырнынц космос хуыздӕр базонынмӕ. Тынг цымыдис сӕм кӕсы, тынг сӕ фӕнды фылдӕр зонын, тынг сӕ фӕндыди амбулын ӕмӕ афтӕмӕй 13 командӕйы финалмӕ рацыдысты ӕмӕ знон 11 апрелы финал ахицӕн ис не скъолайы. Равзӕрстам дзы ӕртӕ хуыздӕр командӕйы, фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи рцахста, уыдон. Ӕмӕ сӕ абон 12 апрелы схорзӕхджын кодтат. Да, схорзӕхджын кодтам ӕмӕ сын дзӕбӕх. Лӕвӕрттӕ радтам. Ӕрцавӕртӕ сты, уымӕй дӕ нӕ къахдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн. Алкӕмӕн дӕр радтам лӕвӕрттӕ скъолайӕн дӕр. Афтӕ дӕр О, командӕтӕ уыдысты ӕртыгай сывӕллӕттӕ. Алы сывӕллӕттӕ дӕр йӕ лӕвар, алы сывӕллон дӕр йӕ лӕвар райста. Ой, тынг ӕхсызгон ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цӕмӕй сывӕллон фылдӕр базона, уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ахъаз сты фылдӕр библиотекӕтӕ. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй сымах дӕр абон ацы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтат бӕлвырд мадзӕлттӕ, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй Бирӕтӕ нӕ зонынц, абон цы равдыстат, уый. Мӕ ма йӕ се ппӕтӕн схъӕр кӕнӕм. Абон цӕмӕй барӕвдыдтат аивадуарзджыты ӕмӕ зонадмӕ чи тырны, уыдоны? Абон мах равдыстам цыбыр киноныв космосыл. Уый у фыццаг киноныв космосыл ирон ӕвзагыл исчи у ахӕм. Стӕй наукон фильм у, нӕ? О, наукон-популярон кино. Ӕмӕ Хуыйны нын дун-дуне нӕ алфамбылай. Уыцы ацы кинонывы истори нӕуи дыууадӕсӕм апрелмӕ нӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ фарон райдыдтам ӕй цӕттӕ кӕнын. Уазӕгуаты нӕм уыди нӕ проект «Современник», зӕгъгӕ, Комайты Руслан. Ӕмӕ ахӕм цыдӕр цымыдисаг уавӕры нӕ ныууагъта йӕ радзырды фӕстӕ. Тынг бирӕ нын фӕдзырдта Сиукъаты Николайыл дӕр. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуыды сӕры ӕрбынат кодтам, ӕнхъӕлмӕ каст йӕхи раргом кӕнынмӕ. Ӕмӕ бирӕ нӕ нӕ хъуыди банхъӕлмӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ нӕм уыди Библианочь, уымӕн та йӕ темӕ уыд чиныг «Стъалытӕм фӕндаг». Мӕ уый фӕдыл райдыдтам цӕттӕ кӕнын ацы кинонывмӕ ӕрмӕг. Спайда кодтам мӕнӕ ацы чиныгӕй, Дун-дуне нӕ алфамблай хуыйны, ӕмӕ гӕсгӕ схуыдтам нӕ киноныв дӕр. Йӕ автор Сиукъаты Николай. Сиукъаты Николай, о. Ӕмӕ уый фӕдыл нын баххуыс кодта Ирон театры артист Ваняты Валерий. Уый нын бацӕттӕ йын кодтам ӕрмӕг ацы чиныгмӕ гӕсгӕ ӕмӕ нын запись скодтам, звук. Ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сарӕзтам ацы киноныв. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, зонадон кинонывтӕ исын зын у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхӕдӕг ӕй нӕ истам. Райстам алыхуызон видеокадртӕ ӕмӕ сӕ афтӕмӕй баиу кодтам, равзӕрстам Хуры системӕйы планетӕтӕ ӕмӕ стъалыты бӕрц ӕмӕ Уыдон баиу кодтам ӕмӕ афтӕмӕй нын дзы рауад ацы Ой, мын ӕхсызгон у. Людмила, кӕд гӕнӕн ис, уӕд чиныг стъол ӕрывӕр, цӕмӕй йӕм чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр феной ӕмӕ зоной, цавӕр чиныг у ӕмӕ дзы цы бакӕсӕн ис. Ӕмӕ йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, ацы чиныг фыст у ирон ӕвзагыл. Ома дзы космосы тыххӕй алцыдӕр бакӕсӕн ис мадӕлон ӕвзагыл. Стӕй у айфыццаг чиныг космосыл фыст чи у иронау. Ома йӕ ахадындзинад егъау у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕрдӕбон загътай иу ном ӕмӕ не ппӕт дӕр куыддӕр ӕнкъардӕй мидбылты бахудтыстӕм, Къомайты Руслан, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр ахӕм адӕймаг уыди, ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕй, йӕ ныхасӕй иннӕты зӕрдӕты цӕхӕр сыгъта. Ӕмӕ уыдон дӕр цымыдис кодтой, уыдоны дӕр фӕндыди фылдӕр базонын. Ӕмӕ Стыр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, нӕ республикӕйы кӕй фӕзынд планетарий ӕмӕ космонавтикӕйы скъола, ӕмӕ уӕд цы гыццыл стъалытӕ ссыгъта, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ныр ирддӕрӕй-ирддӕр кӕнынц Зӕлинӕ, нӕ? Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сымах уыцы фӕндагыл ныртӕккӕ архайут уӕндондӕр ӕмӕ фидардӕр, ӕнтыстджындӕр къахдзӕфтӕ кӕнын. Афтӕ у. Мӕнӕ загътай, цӕхӕры ссудзы. Мӕ мӕхи цӕхӕр дӕр космосы цӕхӕрмӕ ссыгъта Руслан Владимирович. Уый руаджы, нӕ? Уый руаджы. Ӕндӕр космосмӕ ӕппындӕр лӕмбынӕг нӕ кастӕ? Лӕмбынӕг, бынтон лӕмбынӕг нӕ, фӕлӕ алы адӕймаг куыд фӕбӕллы, ӕз дӕр афтӕ хъуыдытӕ кодтон, фӕлӕ бынтон хӕстӕг нӕ уыдтӕн. Уыцы цалынмӕ Руслан Владимировичимӕ фембӕлдтӕн, уӕдмӕ. Руслан Владимирович ӕртӕ скъолайы тыххӕй зӕгъон ма иу хатт цыппар азы фӕарӕзта уыцы скъола. 15 азы отпускы нӕ уыдис. Ӕмӕ уыцы отпусктӕ райста ӕмӕ цыппар азы арӕзта скъола. Тынг ӕй фӕндыдис, тырныдис, тынг архайдта йӕ аразыныл, скъолайы саразыныл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр мемӕ сразы уыдзысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр. Гайтмӕ ма йӕ къухы бафтыдис. Уый тыххӕн ӕмӕ нӕ скъола ахӕм цымыдисдзинӕдтӕ вдисы сывӕллӕттӕн ӕмӕ канд сывӕллӕттӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ хистӕр кар чи у, уыдонӕн дӕр. Руслан Владимировичы афтӕ фӕндыдис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма тӕрсой космосӕй, фӕлӕ йӕ афтӕ фӕндыдис, цӕмӕй зоной, нӕ зӕххы ӕрмӕстдӕр нӕ зӕхх нӕй, нӕ зӕххы алы фарс ис бирӕ планетӕтӕ, ӕмӕ гомдӕр нӕма сты бирӕтӕ. Ӕмӕ нӕ афтӕ фӕнды, ӕмӕ Руслан Владимировичы дӕр афтӕ фӕндыди, ӕмӕ Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, цӕмӕй не скъолайӕ рацӕуай ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ планетӕтӕ дӕр байгом кӕной мӕ планетӕтӕм дӕр атӕхой. Мӕ ног фӕндӕгтӕ дӕр саразой. Мӕ фӕндӕгтӕ дӕр саразой, мӕ ног проекттӕ дӕр, ног техникӕтӕ дӕр. Ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис. Ер абон уыдис мӕ хъуыдыйы ӕрбахонын ӕвдисӕнтӕ нӕм ис ахӕмтӕ. Ӕрбацӕут нӕм скъоламӕ ӕмӕ уын сӕ бавдисдзыстӕм. Ӕмӕ мах уырны, цал хатты уыдтӕн уазӕгуаты ӕдзухдӕр дзы сывӕллӕттӕ вӕййы. Ӕмӕ мын уый кӕддӕриддӕр ӕхсызгон. Ӕмӕ йе рды зӕгъыс, махмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдон иууылдӕр цымыдис кӕнынц ӕмӕ йӕ бӕлвырдӕй зонынц, кӕдӕм цӕуынц ӕмӕ цӕуыл ахуыр кӕндзысты, уый. Людмила, дӕу та афӕрсон. Йе зӕгъӕм, сымахмӕ библиотекӕмӕ арӕх ӕрбацӕуынц зондагур, бӕлвырдӕй мӕнӕ космос ӕмӕ космонавтикӕйы тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕз кусын бӕстӕзонӕн хайады. Фӕлӕ ацы чиныг нӕ тынг арӕх фӕагурынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ афарстон, ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ ӕрзылди горӕтыл, аныхас кодта горӕты цӕрджытимӕ, уыимӕ алы кары минӕвӕрттимӕ дӕр. Ӕмӕ уӕм цымыдисаг кӕсы, адӕм космос ӕмӕ космосмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыдоны тыххӕй хорз зонынц ӕви нӕ? Ёй базонын уӕ фӕнды? Куыннӕ. Емӕ ма уӕдӕ иумӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Восток один. Восток. Спутник или ракета? Восток один. Спутник да хунди. Это схунди. Восток один. Восток? Восток один, не? Восход один. Восток один. Восток. Восток один. Восток. Восток. Дулокузе. Маймули. Ма куитӕ, по-моему. Уый размӕ арвыстой куыдзы, стӕй ма ноджыдӕр кӕй. Белка и стрелка. Лак, лак, ӕмӕ белка уыдысты. Куитӕ. Куитӕ. Белка ӕмӕ стрелка. Уырытӕ дӕр ӕрвыстой. Куыдзы. Белка и стрелка. Так, куыйтӕ, стӕй эдтӕ уыдысты. Маймулитӕ, куыйтӕ, маймулитӕ, цы ма уыди? Куыдзмӕ гӕды. Циолковский. Константин Циолковский, по-моему. Бындурӕвӕрӕг космонавтикӕйы, фӕлӕ Ирмӕ хъуыды кӕнын. Я знаю, фӕлӕ мӕ ферох и. Махане. Циолковский. Маха. Ну, уый не зонын. Растегенджи. Леонов Алексей. Леонов. Да. Леонов, да, да, Леонов. Гагарин. Алексей Леонов. Леонов. Ого. Цалынмӕ ацы ӕрфарстмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ нӕхи хсӕн ныхас рауад, фӕлӕ бафиппайдтон, оператортӕ дӕр, студийы уазджытӕ дӕр иууылдӕр мидбылты худӕм, уымӕн ӕмӕ ӕхсызгон у сгуыхтдзинӕдты тыххӕй зонын дӕр, стӕй не мбӕстӕгтӕ уыцы зонындзинӕдтыл хӕст кӕй сты, уый. Фӕлӕ та уӕ ногӕй афӕрсон, Ерманы хатдзӕгтӕгӕнгӕ, фылдӕр кӕцы кар зонынц фылдӕр космонавтикӕйы тыххӕй, Зӕлинӕ? Мӕнӕ бакастыстӕм ӕмӕ советский скъола кӕцы уыди, уыцы кар фылдӕр зонынц. Уымӕ гӕсгӕ та иннӕ фарста. Астрономийы уроктӕ скъолаты сног кодтой. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раппӕлыдтӕ, ома сывӕллӕттӕ хорз зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц, тырнынц, фӕлӕ урокты ӕмвӕзад ныртӕккӕ ӕрбахӕццӕ стӕм, советон рӕстӕджы куыд амыдтой астрономи, зӕгъгӕ, уыцы афтӕ хуынди предмет, нӕ? Уӕд куыд амыдтой астрономи, ныртӕккӕ дӕр ӕй афтӕ амонынц, ӕви фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм нырма, цыдӕр ауагътам, фесӕфтам? Махмӕ бынтон астрономи нӕу. Скъолаты? А, скъолатӕ ис, фӕрсыс, скъолаты. Хъуагдзинӕдтӕ дзы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ногӕй ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы уыцы зонындзинӕдтӕ, чингуытӕ, ӕрмӕджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ та ногӕй чиныгтӕм куы раздӕхӕм, уӕд ис мӕнӕ тынг дзӕбӕх чиныг, нӕ алкӕмӕ дӕр. Уыимӕ куыд зонадон кусджытӕн пайда уыдзӕн, афтӕ хуымӕтӕг адӕймаг дӕр ӕй куы бакӕса, уӕд ӕнцон ӕмбарӕн у. Руслан Владимирович ацы чиныг цалдӕр хатты райста мӕнӕ чиныгдонӕй. Чиныгдонӕй. Мӕ-иу дзы ркастыстӕм, куы-иу нӕ хъуыди, уӕд. Фӕлӕ уый тынг хорз у, стӕй ӕрдӕбон схъӕр кодта йӕ уарзон чингуытӕй иу уыди. Ӕмӕ иугӕр ахуырадон ӕрмӕджытыл дзурӕм, уӕд мӕнӕ иу зонадон чиныг ис. Ис ма нӕм ӕрмӕг сывӕллӕтты цӕуыл ахуыр кӕнӕм, уый. Ӕрмӕгтӕ бирӕ и. Ӕрмӕгтӕй тӕккӕ хъуаг не стӕм. Чингуытӕ дӕр ис, интернеты дӕр тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ и. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ амонын хъӕуы. Хъуамӕ йӕ зоной, ай раст у, ай популярон у, ай наукон у. Уыдӕттӕ сын амонӕм, раст фӕндагыл сӕвӕрӕм. Уый ӕхсызгон у, уый ӕхсызгон у. Чингуыты кой скодтам ӕмӕ ма ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕ уӕддӕр ӕрмӕджыты базонӕм, нӕ? Ӕмӕ нӕ йӕ зонын, се ппӕтӕй зонынц ӕви нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕй космосимӕ йӕ цард чи сбаста, уыдон иумӕ дыууӕ адӕймаджы нӕ уыдысты. Чидӕр службӕ кодта бӕлвырд ӕфсӕдты, чидӕр цыдӕр технологитыл куыста. Сымах ахӕм фембӕлдтытӕ саразут ӕмӕ Ирыстонӕн кад чи кодта, космосимӕ бастдзинадыл чи куыста, уыцы адӕмимӕ зонгӕ кӕнут фӕсивӕды уӕлдайдӕр. Нӕ чиныгдон? О. Куыд загътон, афтӕмӕй фарон нӕм уыд тынг бирӕ фембӕлдтытӕ, кӕдӕм хуыдтам скъоладзауты, сывӕллӕтты, ӕмӕ сын дзырдтам Ирыстоны ирӕттӕй йӕхи космосимӕ, йӕ цард космосимӕ чи бабаста ахӕм ахуыргӕндтыл. Мӕн нӕ дис кодтой, уал адӕймаджы разындысты, зӕгъгӕ. Куыд нӕ, тынг цымыдисаг сӕм фӕкаст уыдонмӕ дӕр. Ӕмӕ хӕдзармӕ куы цыдысты, уӕддӕр ма цыдӕр ӕрмӕджытӕ семӕ ахастой. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕты иу цымыдисдзинад ссыгътам, нӕ? Уый мын ӕхсызгон у. Ереумӕн ма иу фӕрӕз абон нӕ эфиры. Ногӕй та Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг ӕмӕ дзы радзырдта Ирыстоны минӕвӕрттӕй космосыл, космос иртасыныл чи куыста, уыдоныл. Уӕвгӕ се ппӕтыл нӕ ахӕссыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ чидӕртӕ нырма сусӕг сты, кӕйдӕр тыххӕй нырма дзурӕн нӕй, фӕлӕ дзы иу цалдӕр зындгонд номы загъта. Бакӕсӕм сӕм. Кӕд ӕмӕ зӕххӕй кӕсгӕйӕ космос ӕмӕ стъалытӕ адӕймагмӕ дард фӕкӕсдзысты, уӕддӕр хӕстӕг сты. Уӕлдайдӕр та уымӕн, ӕмӕ не мбӕстойнӕгтӕй бирӕтӕ ӕнгом баст сты семӕ. Юрий Гагарин зӕхмӕ куы ӕртахт ӕмӕ куы ӕрбадт, уӕд йӕ хъуыддаг ӕнтыстджын кӕй рауадис, уый фыццаг фехъусын кодта хуссарирыстойнаг Гасситы Ахмӕтӕн. Ахмӕт та йын йӕ зӕрдӕ барухс кодта, майоры ном ын кӕй радтой, уыцы хабарӕй. Гыццыл ма хъуыдаид ӕмӕ ӕрыгон тӕхӕг Хаситы Лев космосӕй фӕлгӕсыдаид зӕххы къоримӕ. Лӕппуйы равзӕрстой космосмӕ хъуамӕ чи атахтаид, уыцы къордмӕ. Фӕлӕ хӕрзрыгонӕй ӕвирхъау цауы тыххӕй йӕ цардӕй ахицӕн. Нӕ иннӕ номдзыд ӕмбӕстойнаг Токаты Григорий 38 азы онг ӕнтыстджынӕй фӕкуыста аэроконструкторӕй Советон Цӕдисы, фӕлӕ бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ йе ргом аздӕхта фӕсарӕйнаг бӕстӕмӕ ӕмӕ йын Берлины цӕрыны бар куыд радтой, уый куырдта. Григорий йӕ царды кӕронмӕ лӕггад кодта космосы райрӕзтӕн. Сабеты Виктор та уыд космосӕй зӕхмӕ чи ӕртӕхы, уыцы космонавтты агурӕг къорды службӕгӕнӕг. Афтӕмӕй сӕмбӕлд космосӕй фӕстӕмӕ чи ӕртахт, уыцы 18 аппаратыл ӕд космонавттӕ. Къомайты Руслан нӕм стъалытӕ дзӕвгар фӕхӕстӕгдӕр кодта. Конструктор бакуыста 500 космосон аппаратӕй фылдӕрыл. Йӕ фӕрцы фӕзындысты ног, ныртӕккӕ дӕр ма ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм советон аппараттӕ. Уыцы куыст кодта цард-цӕрӕнбонты. Уый нӕ, фӕлӕ сӕххӕст кодта йӕ рагон бӕллиц, Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта космонавтикӕйы скъола. Ӕцӕгӕйдӕр, уый йӕ бӕллиц сӕххӕст кодта, фӕлӕ цал ӕмӕ цал сывӕллоны зӕрдӕйы балхӕдта, уымӕй нӕ. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътам, уӕд уӕрттӕг ӕхгӕд никуы вӕййынц ӕмӕ цал хатты вӕййӕм планетарийы ӕмӕ скъолайы, ӕдзухдӕр дзы вӕййынц сывӕллӕттӕ. Цӕмӕ тырнынц афтӕ? Уӕлӕрвтӕм фӕндаг сӕ базонын фӕнды хуыздӕр стъалытимӕ фембӕлын, куы афтӕ комкоммӕ телескопы руаджы, ӕви космос афтӕ цымыдисаг цӕмӕй кӕсы сывӕллӕттӕм? Цымыдисаг у сывӕллӕттӕн, фӕлӕ ма махмӕ тырнынц уый тыххӕн, ӕмӕ цы ахуыргӕнджытӕ нӕм ис, уыдоны Руслан Владимирович йӕхӕдӕг стымбыл кодта. Ӕмӕ ахӕмты стымбыл кодта, кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ райы сывӕллӕттӕм, кӕцыты фӕнды, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ фылдӕр зоной, цӕмӕй космосӕй тӕрсгӕ ма кӕной, фӕлӕ йӕ цӕмӕй, цӕмӕй сӕ фӕнда базонын фылдӕр, цы y нӕ алыварс. Ӕрмӕстдӕр ногдзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уый тыххӕй дӕр, цӕмӕй нӕхи гыццыл рӕсугъд зӕхх дзӕбӕхӕй дарддӕр йӕ цард хъахъхъӕнӕм, нӕ? Хъахъхъӕнӕм ӕмӕ дзӕбӕх дарддӕр цӕуа йӕ цард. Уый ӕхсызгон у. Людмила, йе зӕгъӕм, ис нӕм космонавтикӕйы скъола ӕмӕ уым бӕлвырд зонындзинӕдтӕ дӕттынц. Мӕ бон зӕгъын у, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ахуырадон ӕмӕ зонадон зонындзинӕдтӕ дӕттут, нӕ? Ахӕм куыст цӕуы. Фӕлӕ чиныгдон та, сымах чиныгдон, цӕмӕй йӕ бон у сцымыдис кӕнын фӕсивӕды? Ерма уым ахӕм чингуытӕй уӕлдай Куыд загътон, ай у иунӕг чиныг ирон ӕвзагыл фыст, фӕлӕ нӕм уырыссаг ӕвзагыл ис бирӕ чингуытӕ, уымӕй уӕлдай наукон куыстытӕ, уацтӕ. Ӕмӕ нӕ фонд стыр у космосимӕ баст чингуытӕ ӕмӕ табуафси сывӕллӕттӕ дӕр кӕй кӕй разӕнгард кӕна, кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы космосы темӕ, алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ уым скъолатӕй ничи ӕрбакуры, ӕрбакувы ӕххуысагур, ома ӕрбацӕут, уӕ чингуытӕ нын равдисут, лекцитӕ нын бакӕсут. Нӕ, арӕхдӕр сӕм нӕхӕдӕг фӕдзурӕм, мӕнӕ нӕм скъоладзауты ӕрбакӕнынц. Ома уӕхи бӕстыхайӕ фылдӕр сывӕллӕттыл ахӕссын у уӕ бон, нӕ? О, куыннӕ. Зӕлинӕ, сымахӕн та фидӕнмӕ цавӕр нысантӕ ис? Иугӕр бӕрӕгбон у, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕры рӕсугъд фӕндагыл аныхас кӕнӕн ис. Нысантӕ нын бирӕ и. Нӕ хуыздӕр бонтӕ сты ацы бон, ӕмӕ ма ноджы сӕрды уыдзӕн Руслан Владимировичӕн йӕ гуырӕн бон, 20 июня. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы бонмӕ дӕр дзӕбӕх нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм. Нӕма йӕ хъӕр кӕнут, цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уый? Рахъӕр уыдзӕн йӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уыдон ӕй зӕгъдзыстӕм. Уый мын ӕхсызгон у. Стыр бузныг уын, ӕгайтма абон чидӕр фӕллад у, уымӕн ӕмӕ уал бӕрӕгбоны сарӕзта, чидӕр фӕскуыст ӕрбацыди, фӕлӕ йӕ хӕсыл банымадта, космосмӕ ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмӕ уын бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут, уӕлдайдӕр та уый тыххӕй, ӕмӕ уӕ зонындзинӕдтӕ кӕй не вгъау кӕнут сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ Комаев Руслан Владимировичы хуызӕн парахатӕй сывӕллӕттӕн кӕй уарут. Ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд, ирон адӕммӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уымӕн цы нӕ бантысти, уый сымахӕн бантысӕд. Фӕлӕ ахӕм ӕнкъард нотӕйыл нал дзурдзыстӕм. Ӕгайтма йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ фӕдонты, йӕ куыст ын дарддӕр чи хӕссы, уыдон. Ӕгайтма бирӕ адӕмӕн сси уарзон ӕмӕ уыцы фӕндагыл дарддӕр ӕнтыстджынӕй куыд цӕуат, уый уын мӕ цӕст уарзы. Бузныг. Бузныг. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты фӕстӕ уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ныхас кӕндзыстӕм фӕсивӕдимӕ. Фӕлӕ хуымӕтӕг фӕсивӕд не сты. Кусӕг ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст. Кусӕг адӕм ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдтӕ кӕддӕриддӕр кадджын уыдысты. Арӕхстджын, фӕллойуарзаг ӕмӕ дӕсны ӕрыгӕттыл та-иу адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ ивтой фӕлтӕрты бӕллицтӕ дӕр. Кӕмӕдӕрты кусӕг дӕсныйӕдтӕ афтӕ кадджын нал кастысты ӕмӕ-иу сӕ фӕндаг акодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Афтӕмӕй юристтӕ, экономисттӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ бабирӕ сты. Бахъуаджы рӕстӕг та дӕсны амайӕг, слесыр, электрик кӕнӕ ахорӕджы зынтӕй ссардзынӕ. Фӕлӕ сты не хсӕн ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад ӕвдисынц. Дӕрдтыл нӕ дзурдзынӕн, фӕлтау бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм сӕ дӕсныйад ӕвдисӕг конкурсыл. Ӕмӕ абон не студийы уазджытӕ сты Гасойты Эльбрус, Ӕрыдоны аграрон-технологон техникумы директоры хӕдивӕг ӕмӕ Туаты Ацӕмӕз, регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау ӕндадзджыты хсӕн. Нӕ фӕрӕдыдтӕн ӕндадзджыты хсӕн. Ӕмӕ Эльбрус дӕуимӕ уӕддӕр гыццыл арӕхдӕр ӕмбӕлын, фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгӕттӕй уыцы кусӕг дӕсныйад чи равзӕрста, кӕд бар дӕттыс, уӕд уымӕй райдайдзынӕн. Табуафси. Ацӕмӕз, цӕмӕ дӕ бафӕндыд ацы дӕсныйадыл сахуыр кӕнын? Ӕндадзон дӕсныйадыл мӕ бафӕндыди мӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ фыдымбал маргъ кастӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ мӕхицӕн загътон, зӕгъ, куы астыр уон, уӕд фарӕстӕм къласы фӕстӕ. Бӕлвырдӕй зыдтай, нӕ фарӕстӕм къласы фӕстӕ? Бацӕудзынӕн ацы дӕсниадыл ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ нӕ тарстӕ? Йӕ риутӕ фӕзӕгъынц, цӕстытӕ сахъат кӕны, цӕхӕрдыл куы суайа, уӕд судзгӕ кӕны. Нӕ тарстӕн вообще дӕр. Ӕппындӕр? Нӕ. Мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Ӕмӕ ныр куыд хуыздӕр базоныс уыцы дӕсныйад, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ бирӕ сты? Нӕ. Нӕ? Куы дӕ фӕнда, уӕд сӕ базондзынӕ. Зын нӕу. Ӕмӕ ма дӕу дӕ фӕрсон, ӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй кӕмӕдӕр кусӕг лӕджы кад афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд нӕу, кӕйдӕр фӕнды уӕлдӕр ахуырад райсын, юрист, экономист, дохтыр, инженер суӕвын. Ды та дӕ гыццылӕй бӕллыдтӕ уыцы дӕсныйадмӕ. Де мгӕртты хсӕн куыд дихгонд цӕуынц фылдӕр фӕсивӕд, ермӕнӕ дӕ карӕттӕ, де мбӕлттӕ, фылдӕр се ргом цӕмӕ здахынц? Кусӕг дӕсныйӕдтӕм? О, фылдӕр уыцырдӕм. Ӕмӕ цымӕ цӕмӕн? Не зон, рӕсугъд. Программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕ иу лӕппуйы дзуапп айхъуыстон абон эфиры дӕр уыдзӕни, ома лӕппу хъуамӕ алцӕмӕ дӕр арӕхса, ӕмӕ хӕдзары исты куыстытӕ кӕнын куы хъӕуа, уӕд цӕмӕй мӕ бон уа. Кӕд мыййаг уымӕн? Уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыдыджын фӕсивӕды миниуӕг у, нӕ? Эльбрус дӕумӕ афтӕ нӕ кӕсы? Иугӕр фӕсивӕд ахӕм хъуыдыйыл ӕмӕ зондыл хӕст сты, иугӕр цӕуынц астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, сӕ сӕрмӕ йӕ хӕссынц, уымӕн ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕугӕ сты. Лӕппу дӕр, чызг дӕр хъуамӕ арӕхсой къухӕй бирӕ куыстытӕм. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, тӕккӕ ерыстӕ нӕм цӕуынц. Махмӕ тӕккӕ цӕуынц фондз дӕсныйадӕй ерыстӕ. Мӕнӕ ӕрцыдысты фӕндзай ӕртӕ регионы немӕ, еубӕрц регион нӕм архайы, мӕсты ахӕм дӕсныйӕдты ерыстӕй. Дурамайӕджы ерыстӕ, уым ис 46 регионӕй ӕрцыдысты. Дарддӕр нӕм сити-фермерствойы дӕр ног дӕсныйад у, уырдӕм дӕр нӕм ӕрцыдысты 13 регионӕй, иннӕ дӕсныйад у ахӕм хъӕды куыст ӕмӕ хъӕды пайдайы инженерия. Уый та, уым та ис нын фондз регионӕй нӕм ӕрцыдысты, иннӕ чъириты кӕныны дӕсныйад уым нӕм сты фдӕс регионӕй нӕм ӕрцыдысты, дарддӕр нӕм ӕрцыдысты дурӕймайӕджы дӕр уын загътон, йӕ уыцы дӕсныйӕдтыл тӕккӕ архайынц. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, абон нӕм уыдысты скъоладзаутӕ Алагиры районӕй ӕмӕ Пригородный районӕй. Ерыстӕм ӕрбацыдысты? Ерыстӕм сӕ ӕрбакодтам, сӕ тыххӕй феной, куыд цӕуынц ерыстӕ, сӕ кар куыд архайынц, уым ма архайынц астӕуккаг профессионалон ахуырады ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма скъоладзаутӕ дӕр. Ӕмӕ се мгӕрттӕм кӕсынц ӕмӕ сӕ рабӕрӕг кодтам, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы дӕсниад цӕуы, уый йӕхӕдӕг мӕнӕ абон Ацӕмӕз дӕр куы вдыста, цӕуыл сахуыр и, уӕд ӕм лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр афтӕ йӕ цуры алӕууыдысты ӕмӕ Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм хуызы дӕр профориентацион куыст кӕнут, нӕ? Кӕнӕм, кӕнӕм, тӕккӕ нӕм цалынмӕ ерыстӕ цӕудзысты фарӕстӕм апрелӕй, дыууын ӕртыккӕгӕм апрельмӕ цӕуынц, мӕ уыцы рӕстӕг нӕм ӕппӕт районтӕй нӕ республикӕйы Цӕгат Ирыстоны цы скъолатӕ ис, уыдон нӕм цӕудзысты. Мӕ бон у зӕгъӕн, ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг чи сты алы район дӕр, уыдон скъолатимӕ бакуыстой, ӕмӕ нӕм тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц, ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон у уынд. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм WorldSkills-ы къӕпхӕнтӕй иуыл ӕрыгон профессионалтӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыцы фӕлварӕнтӕ цӕуынц ӕрмӕстдӕр сымах ахуыргӕнӕндоны бындурыл, ӕви куыд хъуыды кӕнын, уӕд цалдӕр сты республикӕйы? Нӕ, ӕрцӕуынц ерыстӕ. Ӕвзӕрстӕ кӕм уыдысты Уӕрӕсейы, регионты сӕ хуыздӕрты рарвыстой махмӕ, ӕмӕ махмӕ сты йӕ уыцы фондз дӕсниадӕй. Махмӕ рцыдысты ӕмӕ дзы архайма махыдтей ахуырдзаутӕй, архайма дзы Дзӕуджыхъӕуы базарадоны экономон техникумы ахуырдзау. Дарддӕр дзы архайы мӕнӕ дурамайӕджы дӕсниады та архайы Алагиры фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау, уӕдӕ хъӕды куысты дӕсниады та архайы. Уӕллаг Фыййаджы был ахуырдзау, кӕцыйы мӕйбӕрц ласынц, цалынмӕ ерыстӕ нӕ байдыдтой, сӕ тыххӕй хуыздӕр сахуыр уа еуыл. Дарддӕр ӕркӕрдзыны чъириты дӕсныйады, уым та архайы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау. Ӕмӕ Ерма Сити фермерство мӕнӕ ног дӕсниаг кӕцы у, уый мӕнӕ теплицӕтӕ кӕцы хуыйнынц. Йӕ уый сты ахӕм бирӕ дӕр бынат нӕ ахсынц, уым та нын фыццаг скъола, Ӕрыдоны фыццаг скъолайы ахуырдзау архайы. Бирӕ дӕр бынат нӕ ахсы, фӕлӕ йӕ уым дӕ бон у халсартӕ дӕр сӕ тыхӕй байтауын ӕмӕ дын Цас гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ дӕ бон у мӕ зымӕгон дӕр уыцы халсартӕ дӕ бон у хӕрын ахӕм Сымах ахуыргӕнӕндоны бындурыл цы ерыстӕ цӕуы, уый фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ кӕдӕм цӕудзысты? Ам уже ахицӕн уыдзысты. Ӕрмӕст мӕнӕ хъуыды кӕм ис, хъӕды дӕсныйады хистӕр фӕлтӕр кӕцытӕ сты кӕстӕртӕ, скъоладзаутӕ, уыдон сты 14 азӕй 16 азмӕты, ӕмӕ иннӕ картӕ та сты 16 азӕй 22 азмӕ. Уыдон та ма ацӕуысты дарддӕр Уӕрӕсемӕ ма сын уыдзӕн иу ерыстӕ. Мӕ ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мах Архайӕм ам, махмӕ рцыдысты ёсы дӕсниӕдтӕм, фӕлӕ нӕ Ирыстонӕй дӕр ацӕудзысты 20 ахуырдзауӕй фылдӕр Уӕрӕсемӕ. Алы регионмӕ, Петербургмӕ дӕр ацӕудзысты, Томскмӕ дӕр ацӕудзысты, Саранскмӕ дӕр ацӕудзысты. Ёсыӕдты дӕр архайдзысты мӕнӕ тӕккӕ профессионалон лицейы цыппӕрӕм кӕцы у, уыдон дӕр арвитдзысты ахуырдзауӕй. Афтӕ алы ахуырдзау дӕр Ӕрдӕбон загътай, ома сымахмӕ скъоладзаутӕ дӕр архайынц. Ӕмӕ уыдоны та чи ахуыр кӕны? Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Ерманы Ацӕмӕз ӕмӕ йе мгӕрттӕ ахуыр кӕнынц профессионалон училищеты. Скъоладзауты та уыцы дӕсныйӕдтыл кӕм ахуыр кӕнынц? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн сӕрмагондӕй. Нӕ ахуырады министрад мӕ наукӕйы тынг бакуыстой еуыл, цӕй тыххӕй ноябры азы мӕнӕ цыдысты уыцы азы ерыстӕ 2000 фыццӕгӕм азы кӕцытӕ скодтой ерыстӕ скъоладзаутӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ ахуырдзаутӕн дӕр. Равзӕрстам нӕхи республикӕйы хуыздӕрты, ерум чи рамбылдтой, уыдон регионалон чемпионаты архайдтой ерысты, нӕ республикӕйы ерыстӕ кӕцытӕ уыдысты, Иом сӕхи равзӕрстой, ахуыр сӕ кодтам мах. Скъола сӕ равзӕрстой, загътой, мӕнӕ бафарстой сӕ фыццаджыдӕр кӕй цӕуыл фӕнды. Профориентаци куыд загъта ӕрдӕбон, уый размӕ Йосы куыст бакодтой ахуыргӕнджытӕ, скъолатӕ мӕ сӕр бакодтой ӕмӕ загътой, мӕнӕ адоны фӕнды сахуыр кӕнын ацы дӕсныйадыл. Ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой афтид ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Ацӕмӕз дӕр йӕхӕдӕг уыди ахуыргӕнӕг, ахуыр кодта скъоладзауты, уый тыххӕй ӕмӕ Ацӕмӕз фарон ерысты дӕр архайдта, тӕккӕ ӕфсӕрмы кӕны, уый йӕхӕдӕг зан. Мӕ уым райста ӕртыккӕгӕм бынат. Мӕ йӕхимӕ дӕр смӕсти, йом нӕ бакуыстон, йом ма мӕ афтӕ акусын хъуыдис. Ома йӕ рӕдыдтытӕ бамбӕрста, О, йӕ рӕдыдтӕ бамбӕрста ӕмӕ йӕ уыдтон, фыццаг къах куы ӕрбакодта нӕ ахуырадмӕ, уӕддӕр бӕрӕг уыди, лӕппу сӕрӕн у ӕмӕ йыл цӕст ӕрывӕрдта ахуыргӕнӕг дӕр. специалист дзы рауайдзӕн, Мӕ йӕхиуыл бакуыста, мӕнӕ ерыстӕм дӕр цӕттӕ кӕны, йӕхӕдӕг дӕр Томскмӕ цӕудзӕнис, мӕ тӕккӕ цӕттӕ кӕны. Алы бон дӕр мӕ бонӕй зӕгъын афтӕ мӕ хсӕвӕй бонмӕ Иосет. Ӕмӕ иугӕр фӕсивӕды кой скодтам, уӕд уӕ афӕрсон уӕ дыууӕйы дӕр. Куыд уӕм кӕсы, WorldSkills ӕмӕ мӕнӕ ӕрыгон профессионалты тыххӕй фӕсивӕд зонынц? Ацӕмӕз дӕу уал афӕрсон. Фылдӕр хай у. Фылдӕр хай у. Зонынц. Уый профессионалон училищеты студентты хсӕн ӕви ӕмткӕй? Иууылдӕр. Иууылдӕр. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Гъе афтӕ зӕгъдзынӕн, ахуырдзаутӕ дӕр зонынц, скъоладзаутӕ дӕр зонынц, кӕстӕр къласы ахуырдзаутӕ дӕр уый тыххӕй ӕмӕ йӕ хъусынц, уынынц ӕй, кӕм се мгӕрттӕ сты. Мӕнӕ афтӕ кӕмӕй зӕгъынц, ранее профориентация йӕ уыцы байдайынц уже кӕстӕрты ахуыр рады кълӕсты цӕй тыххӕй ӕмбарой, кусын цӕй тыххӕй зонай ӕмӕ бӕлвырд цӕй тыххӕй зонай, уый тыххӕй хъуамӕ райсай дӕсны дӕсныйад, кӕцы дӕсныйад дын царды мидӕг уыдзӕни ӕххуыс, ӕндӕр ницӕмӕ пайда. Ӕмӕ ма ё дӕр мӕ бон у зӕгъын, Тӕккӕ нӕ ахуырдзаутӕ кӕцытӕ фӕвӕййынц астӕуккаг профессионалон ахуырады, бирӕтӕ дарддӕр бацӕуынц уӕллаг ахуырады ахуырадмӕ ӕмӕ сӕ фӕнды райсын зонындзинӕдтӕ фылдӕр. Мах фӕнды мах ахуыргӕнджыты цӕй тыххӕй дарддӕры сӕ зонд райсой ӕмӕ фӕстӕмӕ нӕ бынатмӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ не мрӕхъ кусой ӕмӕ нӕ сӕрбӕрзонд Ӕмӕ уый раст у, зӕгъинаг ма ӕрмӕстдӕр уый дӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕмӕ сын техникумты, училищӕты зонындзинӕдты бындур сымах раттут. Университетты та сӕ уӕлдӕр кӕнынц. Фӕлӕ уӕ ӕрдӕбон куы афарстон конкурсы тыххӕй, уӕд мӕн, уӕд мӕм мидбылты худгӕйӕ кастӕн, уымӕн ӕмӕ мын ӕхсызгоны куыд зӕрдиагӕй дзурут, уый ӕмӕ куыд уӕндонӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах фылдӕр уӕхи районты минӕвӕртты кой кӕнут. Ермем кусӕг та горӕты цы ӕрфарст сарӕзта, уымӕ ныртӕккӕ иумӕ байхъусдзыстӕм, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыдоны хъуыды ӕмӕ сымах ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады. Фӕлӕ алы хатт уавӕртӕ иухуызон нӕ вӕййынц. Чи зоны, ацы бон сӕмбӕлдыстӕм ахӕм адӕмыл. Бакӕсӕм? No. Нӕ. No. Фехъуыстон, фӕлӕ нӕ зонын цы уой. Никуы фехъуыстон, фыццаг хатт хъусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Хорз у. Конечно, хорз у. Специальность хъуамӕ райсой мӕ кусой. No. Цымӕ исты зонон электрикӕимӕ хӕдзары исты мӕ хабӕрттӕ кӕнын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Адӕм ӕмӕ гӕсгӕ куыст куы уаид, ис ахӕм адӕммӕ. Нӕ куыстӕй бадынц, цӕуынц фӕсарӕнтӕм куыстагурӕг. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ам дӕр нӕхимӕ исты ахӕм куы уаид, мӕнӕ цӕй тыххӕн нын куыст фылдӕр уа адӕмӕн. Фыццаджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ сӕ парахат кӕной, уымӕн ӕмӕ сты ахсджиаг. Ну, нӕ бауромдзӕн уыцы куыст. Например, строители куыст нӕ бауромдзӕни, электрикы куыст нӕ бауромдзӕни. Электрикы куыст ӕмӕ строители куыст ныртӕккӕ хорз у. Уый тыххӕй ма ног заводтӕ гом кӕнынц. Ну, бирӕ цыдӕртӕ гом кӕнынц, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын хъӕуы. Ныртӕккӕ юристӕн та куыст нӕй, уый тыххӕй ма, ну, кӕй хъӕуы, уый афтӕ мӕ гӕсгӕ уыйбӕрц куыст сын нӕй. Например, нӕм исты саразын хъӕудзӕни. Бадзурсты кӕмӕ строительный, электрик, сварщики. Не будут же там юристы тут что-то чинить или строить, не даже? Ацы ӕрмӕджы агъоммӕ сымахимӕ мидбылты куыд худтыстӕм, афтӕ кӕсгӕйӕ гыццыл ӕнкъарддӕр кодта. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, чи зоны, уыцы бон ахӕм адӕмыл сӕмбӕлдыстӕм. Фӕлӕ мӕ хъус цӕм ӕрдардтон, Эльбрус. Ерӕй се ппӕт дӕр загътой, ома, кусӕг дӕсныйӕдтӕ хъӕуынц. Хъӕугӕ сты. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй арӕх фӕагурӕм, фӕлӕ сыл нӕ хӕст кӕнӕм. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ Ацӕмӕзы ӕмгӕрттӕ се ппӕт нӕ цӕуынц. Ӕмӕ куыд, куыд ӕмӕ цы саразын ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн, афтӕмӕй дзыллон информацион фӕрӕзты дӕр нӕ алы ран дӕр хъусӕм WorldSkills Russia, нӕ уӕлахиздзауты тыххӕй ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕу. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ, куыд ма бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕджытӕ, информацион фӕрӕзтӕ, цӕмӕй фылдӕр адӕм базоной ацы конкурсы тыххӕй ӕмӕ тырной кусӕг дӕсныйӕдтӕм? Эльбрус. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, рдӕбон дӕр ӕй загътон. Мӕнӕ ацы ерыстӕ нӕ уыдаиккой, фыццаджыдӕр, нӕ ахуырады наукӕмӕ министрад куы нӕ бакуыстаид, уӕд ма уыйбӕрц регионы дӕр не рцыдаид. Скодтой тынг бирӕ, загътой, цы хъӕуы, алцыдӕр кӕнӕм, цӕй тыххӕй ма цӕмӕй фӕкъуылымпой нӕ кӕстӕртӕ, уый. Ӕмӕ куы рцыдысты Уӕрӕсейы йӕ уыйбӕрц регионтӕ, мӕ куы федтой, цавӕр диссаджы бынат у ӕмӕ цытӕ сарӕзтат, уый у дзурӕг ууыл, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдон архайынц сӕхиуыл, тӕккӕ тынг архайынц сӕхиуыл, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ уыцы мастерскойтӕ ӕз афтӕ схондзынӕн, ног дугы фӕрӕзтӕ ӕмӕ ног дуг тӕккӕ цавӕр домӕнтӕ ис, афтӕ ахӕм домӕнтӕм конд сты. Нырыккон хуызы, нӕ? О, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мах фӕстӕдӕр никӕмӕй стӕм, ӕмӕ. Кӕстӕртӕ дӕр аивтой, тынг аивтой, тынг бирӕ нӕм цӕуынц, афтид махмӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр, Елхотты хъӕууонхӕдзарадон колледжмӕ дӕр. Алкӕдӕм дӕр тынг цӕуынц кӕстӕртӕ, сӕ тыххӕй къухӕй сахуыр уой, къухӕй базоной мӕ райсой дӕсныйад. Цы хъӕуы скӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ ма хъӕуы скӕнын, куыст чи дӕтты, йӕ уыдонимӕ рымбырд кӕнын хъӕуы ахуырадӕн дӕр, куыст чи дӕтты, уыдонӕн дӕр тымбыл стъолмӕ иу хатт ӕрбадын хъӕуы ӕмӕ баныхас кӕнын хъӕуы. Лӕмбынӕг уыдон дӕр цы хъӕуы ӕмӕ уыцы ахуырдзаутӕ дӕр уыдӕм кӕй ацӕуой, тӕккӕ нӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕр рахаста ахӕм закъон. Фӕстаг курсты куы вӕййынц нӕ ахуырдзаутӕ, уӕд сӕ бон кусынмӕ дӕр ацӕуын у ӕмӕ кусын сӕхи дӕсныйадыл. Уый дӕр тынг хорздзинад у ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр цӕуынц, кусынц ӕмӕ ма фылдӕр сӕ зонындзинӕдтӕм дӕр бафтауы. Практикӕйыл ныффидар кӕнынц, нӕ? Дӕр Ацӕмӕз, йе рзӕгъӕм ды ныры онг искуы бакуыстай? Исты куыстуаты? Бафӕлвӕрдтай дӕхи куыд кусӕг? Нырма, нырма уал ахуыр. Соревнованиятӕм цӕттӕ кӕнын. Стӕй ма ис иу домӕн, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕрты хуыздӕртӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд паспорт. Skills паспорт. О. Уый алы архайӕджы бӕллиц дӕр у ахӕм паспорт райсын, ӕмӕ цы пайда у, цы дӕтты? Ну, тынг ӕнцон дын уыдзӕн иу фӕстӕ куыстмӕ бацӕуын. Просто. Канд Уӕрӕсейы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Иугӕр дунеон стандарттӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнут ӕмӕ фӕлварӕн дӕттут, уӕд? Ӕви рӕдийын, Эльбрус? Уыцы паспорт Уӕрӕсейы как ӕнӕ тӕккӕ нӕ Уӕрӕсейы ахуырадмӕ йӕ кӕдӕм фӕнда, уырдӕм дӕр ын уыдзӕнис бацӕуын, уый тыххӕй ма йын уый дӕтты Фӕлварӕнтӕ йын ӕнцондӕр уыдзӕн, рогдӕр дӕттын, нӕ? Уый дӕр куыстмӕ дӕр ӕй райсдзысты, уый тыххӕй ма нымад у ацы дунейы организацийы ӕрыгон профессионалтӕ. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ Ӕмӕ ма ахӕм фарста, ер ды ахуыр кӕныс ӕндадзӕгыл. Мӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй къухӕй дӕсны дӕ, алцӕмӕ дӕр арӕхстджын лӕппу. Ӕмӕ ма дӕ ӕндӕр исты дӕсныйад райсын фӕндид? О. Ер зӕгъӕм цы? Дурын. Дурӕй амайын? О, дурӕй амайын. Уый цӕмӕ гӕсгӕ ӕмбисондӕн баззад, нӕлгоймаг хъуамӕ хӕдзар самайа, бӕлас ныссадза ӕмӕ афтӕ дарддӕр? Нӕ, цӕмӕ уадзмӕ уый дӕр зонон. Цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр. Афтӕ у, цас фылдӕр. Уӕдӕ ма дӕ ноджыдӕр цавӕр дӕсныйӕдтӕ цымыдисаг кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн? Дурӕн амайынмӕ мӕнӕ ӕндадзӕны куыст ис. Уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ иугӕр WorldSkills-ыл дзурын райдыдтам, уӕд цӕмӕй, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр фылдӕр базоной ацы организацийы тыххӕй, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ иууылдӕр бакӕсӕм ме мкусӕджы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ дзы чидӕр йӕхицӕн зонд райсдзӕн, чидӕр та цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕндзӕн. Табуафси. WorldSkills у ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон фӕсивӕдон змӕлд. Фӕзындис 1946 азы, Испанийы хӕсты фӕстӕ кусӕг дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ куы нӕ фаг кодтой, уӕд. Ӕхсӕнадон змӕлды бындуры ӕвӕрд ис куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаг, цӕмӕй кусӕг дӕсныйӕдтӕ парахат кӕной, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ организаци ӕрбангом кодта 80 паддзахады. Уӕдӕ нӕ республикӕ дӕр алы аз архайы WorldSkills-ы конкурсы ӕрыгон профессионалтӕ, зӕгъгӕ. Архайӕн дзы ис лӕггӕдты сферӕимӕ, информацион, коммуникацион ӕмӕ арӕзтадон технологитимӕ баст дӕсныйӕдты ахуырдзаутӕн. Дыууын дыууӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы хӕринаггӕнджытӕ, электриктӕ, хъӕдӕрмӕгимӕ кусджытӕ, ӕндадзджытӕ, машинӕтӕ аразджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынц алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Наукӕ ӕмӕ ахуырады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы ерыстӕ хорзырдӕм ахадынц экономикӕйыл, стӕй промышленнон бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕнынц. Уый та уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ фылдӕр хуымӕтӕг кусӕг дӕсныйӕдтӕ ӕвзарын кӕй райдыдтой, уыимӕ баст у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг техникон ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдты кад фылдӕр кӕй кӕны, уый. Мах ам Дзерассӕмӕ дӕр хъуыстам, нӕхи хсӕн дӕр ныхас кодтам, уымӕн ӕмӕ конкурс конкурс у ӕмӕ йӕм иу азӕй иннӕ азмӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ бафты кӕнӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссынц. Йер зӕгъӕм, ацы азы конкурс цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕмӕй, иннӕтӕй? Цӕмӕй хицӕн кӕны, уӕд-иу нӕм уыдис ерыстӕ, уыдон дӕр уыдысты кӕронбӕттӕн. Уый чъириты кӕныны дӕсныйадӕй ныр та ма йӕм бафтыдысты цыппар. Ӕмӕ цалынмӕ ерыстӕ нӕ фӕуой иннӕ регионты дӕр, о, уӕдмӕ сын нӕма и, зӕгъӕн, чи рамбылдта, уыдон. Ӕмӕ нӕ гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕни. Алкӕй дӕр фӕнддзӕнис мӕнӕ... Архайджытӕ дӕр ӕй нӕ зондзысты? Нӕ, Нӕ, уый нӕ дзурӕн, уый тыххӕй мӕ ахӕм домӕнтӕ ис. Мӕ алкӕй дӕр фӕнддзӕнис, цӕй тыххӕй йӕ ахуырдзау, йӕ ахуырад суа фыццаг ӕмӕ та бӕрзонд. Стӕй ӕрдӕбон загътай, ома ахӕм егъау конкурс нӕма уыди, уыйбӕрц архайджытӕ уӕм нӕма уыди. Ирыстоны никуы уыди, уыди фыццаг хатт ӕмӕ Нӕхӕдӕг дӕр бирӕ нӕм Мариэлӕй дӕр ӕрцыдысты, Чувашийӕ дӕр нӕм ӕрцыдысты, Пензӕйӕ нӕм ӕрцыдысты, уӕдӕ нӕм Новгородӕй дӕр ӕрцыдысты. Тынг бирӕ регионтӕ, кӕцыты лӕг хъусгӕ фӕкодта, фӕлӕ уырдыгӕй адӕмы та ныхасмӕ дӕр бирӕтимӕ нӕ кодтам ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕ дӕр фӕрсынц, куыд цӕрут, куыд Кӕрӕдзи цард базонын цымыдисаг. Уыдон уынынц мах куыд стӕм нӕ Ирыстоны. Ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мах ахуыргӕнӕндӕтты, астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты ифтонгдзинад хуыздӕр у? Зӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ерма абон афтӕ дӕр уыди, мӕ скъоладзаутӕ куы цыдысты, дӕсныйӕдтӕ кӕм цыдысты, цы ерыстӕ цыдысты, уӕд Ленинграды областӕй камерӕимӕ цыдис ахуыргӕнӕг мӕ иста ӕмӕ загъта, нӕхиуӕттӕм бавдисдзӕн ӕмӕ сын зӕгъдзыстӕм, куыд кусын хъӕуы скъоладзаутимӕ, уый мӕ ӕхсызгон куыд нӕ уыд. О, дӕ нӕу. Ӕрдӕбон регионты кой куы скодтай, уӕлдайдӕр дӕлӕ дард бӕстӕтӕй чи ссыди, уыдон, уӕд ӕнӕ зӕгъгӕ нӕй ацы азмӕ ацы аз, зӕгъгӕ, иу фӕстаг ӕртӕ-цыппар-фондз азы уыцы категори бахастой, ома туризм. Туризмӕй дӕр ерыстӕ. Ӕмӕ иугӕр мах Ирыстоны туризмыл парахат кӕныныл кусӕм, уӕд Ирыстоны ахӕм номинаци арӕзт цӕуын ӕрцыд, ӕви уый нӕхицӕй аразгӕ нӕу? Туризм уыди, уыди? Архайдтам, архай. Мӕнӕ феврал нӕм куы уыдысты ерыстӕ, Уӕд ахицӕн сты. Уӕд ахицӕн сты ӕмӕ рдӕбон дӕр уын куы загътон, Дзӕуджыхъӕуы базарадон экономон техникумӕ цӕуынц туризмы Уӕрӕсемӕ ӕмӕ уым архайдзысты. Уыдонӕн уыдзӕнис ӕндӕр регионы ӕмӕ ацӕуысты уырдӕм архайын туризмӕй. Уӕдӕ цӕрӕндоны гостиничный бизнес кӕм цӕуы, уыцы ӕдӕй дӕр ацӕуысты Дзӕуджыхъӕуы базарадон Ӕмӕ уыцы къӕпхӕнты уӕлахиздзауты дӕр ничи ма схъӕр кодта? Мӕ уыдон нӕма ацыдысты, уыдон фӕстӕдӕр цӕуынц. Алкӕмӕн дӕр ис сӕ рӕстӕгмӕ цӕуынц. Ацӕмӕзит ӕхсӕрдӕсӕмӕ ацӕуысты. Нӕ электриктӕ кӕцытӕ сты, уыдон цӕуынц Саранскмӕ, уыдон фӕстӕдӕр. Ныр алкӕмӕн дӕр ис йӕ рӕстӕг, ӕмӕ дзы чидӕртӕ ацыдысты, чидӕртӕ та нӕма ацыдысты. Мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, ох, куыд бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕм, нӕ? Уӕд ерысгӕнджытӕ та нерв нӕ фӕкӕнынц, цалынмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонон, чи рамбылдта, чи хуыздӕр у. Ма ӕз нӕ фӕкӕнын. Суа ёй уыдзӕнис. Фӕлӕ уӕлахизмӕ нӕ тырныс уӕддӕр? Алкӕдӕр нӕ фӕнды рамбулын? Куыд нӕ тырнын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, фарон Эльбрусӕй загъта, дӕ рӕдыдтытӕ бамбӕрстай, раст кӕм нӕ бакодтай, рахатыдтай. Ацы аз фылдӕр де ргом цӕмӕ здахдзынӕ? Бӕстондӕр бакусын хъӕудзӕн кӕмдӕр цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтыл. Ну, фылдӕр бакуыстон ацы аз мӕхиуыл цондӕр уыдзӕнис. Уыцы аз та куыст къаддӕр бакодтон мӕхиуыл, къаддӕр бакуыстон мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уӕлахиз ӕз суон. Емӕ дын мӕ цӕст уарзы. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас фӕуыдзыстӕм. Иугӕр фӕсивӕд тырнынц уӕлахизтӕм, уӕд сӕ фӕндаг ӕнцондӕр, рогдӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр уыдзӕн. Дӕуӕн дӕ къухы бафтӕн дӕ фӕндтӕ, Эльбрус, сымахӕн та бузныг, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кӕй кусут ӕмӕ сын рӕсугъд зондамонджытӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Бузныг уын. Ууыл нӕ программӕ фӕци, фембӕлдзыстӕм радон хатт ног къуыри дыццӕджы.